Lasi nelitum pini dak pherangke amei chepharangkok mate donangkok make, nelitum neli Congress akam keklemdun, public workers, lasi neli ko-an abosor lo neli klemdunlo sitame non nangsolaibom Mondol Congress, 14 nong Korkanthi Mondol Congress a President Ingti Sangho akehai nangkachari pon kechokche ajoine amatsi nelitum abang ako chingvai, bokha asom chingvai, chingvai, chingvai amatsi nelitum 21 tarik December nelitum IB along chephasi chingvai thulo. O pu kalilo itum mass resignation nangji, join nangji pu amat itum chingvai pensi itum 11 tarik damlo. Lapente non dak 14 nong Korkanthi a President Ingti Sangho akehai je nelitum non kedun atum aphan, BJP kejoin atum aphan nangkarbok lapu henlo je, nangli lason kechokche, nangtum batai batai BJP kedun pusi batai ko-ansi nelitum kedun ma, alangli neliphan isi a-proof nelitum aphan nangpaklang thek asonte alangliphan ne suri suri akardom ta kepiji. Sitame itum kali, abatai batai kali nelitum kedun abangke non kedamtang 11 tarik si nelitum dunlo, join lo, anparke nelitum heritu kaprek non ka asai atum ta dengthuji je la 14 nong Korkanthi adang itum aphrang klemrap-et a Congress atum aphan itum chehang, chethan, chemum si itum chevanbom selang, itum chethanbom selang, nelitum arnisi dele 11 tarik ke join le la kalilang, la apotsi neli pudamji abangke la itum Mondol Congress a President Ingti Sangho akehai abang la nangkarbok tavre abangke neli ta charjung tung tedetlo nelitum ta. Lasi nelitum abang laso asai abang itum ke enbomji, non nelitum klemrap-et atum Congress dolang adhek, adhek APHLC dolang, adhek do ASDC dolang, adhek do CPIML dolang, lahai atum chethan chemum ponbompo nelitum abang. Ako la Korkanthi angkang konat a-field along akethe alongsi nelitum kedoji ma, ako nangpamar dun thulang pusi nelitum klembomlo non ta, ako klembomlang. Lasi pini labangso pherangke amei pado ke lahenlo. Anto alam abangke lapu henlo je non ilitum a Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alangli abang ke pini-an amonit aphan keso kun-e keporhi kethek, pini admission dorde lapente ako ason ason rong development kipi kethek long ajoine. Laisonlo. Penang-an amonit atum aphan kerap kethek long ajoine. Lake Doctor Tuliram Ronghang CEM lo lapente nelitum isi kemathathu abangke lapu henlo je ako chiningthu abangke non ilitum aphrang, nelitum aphrang ko-an MP kedo, MLA kedo sitame non a MP akehai Amarsing Tisso ajat pen pusitame, nahok pen sitame, pherere, mathathe tho, chinine kali, amatsi la parliament along sitame alangli, la ilitum dak Karbi Anglong alongso asor, itum chithu chethat ba pu chelang selet, eno pen hemprek kehang. Asap ke lamthe isi hini ke alangli abang, halabangso parliament along alangli place dunlo. Laisonlo. Lapente non ilitum dak Korkanthi pen kehaidun, akehai Raju Tisso, council a-chairman. Alangli abang ta song thaklo, monit atum aphan akerap su do, lapen theklongbom, arjulongbom, lahai hui. Non itum chitudunlo, cherapdunlo pute, Raju Tisso ta, anso ako kevangji ta, kehai thunang, lapen itum aphan keduk kelak aphan nanglangji pusi, itum chini. Chinisi nelitum kedun, lapente ilitum tebokhet Mahamaya Homosi non arjulongbomlo kadokave ta Lunsing Teron EM akehai. Alangli homosti aphan konane ere tu, la teacher atum aphan tame, komane service atum aphan tame, nane kepajui pon, nane kedam pon, kejui pon, ba kepadam tangka poisa kadokave. Lasi laso finance alangli la ta do, lasi netum lahai hu chinisi mo ilitum ta rengji pusi netum 11 tarik ke joining damdetlo, pen joining lo. Local MLA ke netum Dorsing Ronghang, alangliphan sitame netum ining chethe do, apente ining chethelo pu henlo, alangli ta dak netum an abang ke lapu EM atum dolo sitame alang area sitame pu netum ta kalanglo, sitame mo itum aphan akerap theklong kedamtang Congress or MLA atum ko-an si rap ne chini ta non Dorsing Ronghang akehai alangli sitame kerap do, apente thekdunlong, ko-an ne ke porhi mane admission pini kave kedorde pute alangli kerap padopon. Ta dobomlo athema netum anisi 11 tarik dele kalilang, non netum klembomlo, pen netum non dak do-an ta ko nangdunde atum ta do, latum abang apor chelo pute netum dak Kokranthe angkang amat, dak Kokranthe ahavar field alongsi netum ako lason BJP along pajoining aphan netum bor-ibomlo pen klembomlo. Si labangso chiklo ke netum si klembom lang ho, netum klembomlo. So chiklo ne chot mate aphi thai. Ta netum klemveklo, non klembomlo. Lasi non dolang, kisuman ajirpo dolang, koda ajirpi dolang, aphrang nelitum Congress adin ahut, ho soi Congress adin pule, non neli ke BJP lo, sitame nane sakori pi, nane contract pi, nane amuk, lahai atum ta phone nangchekuribomlo. Lasi laso chiklo ke un-e chotpo. Netum ta ako chelang memuchot nangji, lapen ta amui ta doji. Tong isi sik do non, netum isi sik do ke lapu henlo je. Aru le beta non batai isi, batai isi mane vangbompo sitame 18000 ba 1200 ba ako mo netum. Ako non netum convince bomlo, netum chethan bomlo. Netum leke chethan kali, bangsi nangcharju arjubomlo. Lasi netum pulo, thelang laso chiklo ke un-e chotlang. Si March achiklo lo, dothu na. Klar kechipi nangkok abang ke arnisi Mondol Congress, Block Congress atum alanglitum kangni. La tumi tumi diksi nelitum ingnidetji pulo. Sitame neli Guwahati damjoi amatsi laso apor abang ingni longledetlo. Pini kangni nangkok abang ke alanglitum kechokche pu alanglitum chechini pakka si bang aphansi dalal pu. Dalal pu ke mane pine chainong kejor ba dak Congress abiti kejor laphansi dalal pu. Sitame neli hadak arnisi Congress dobom adhu sitame neli lam klar chipilo. Je alanglitum pulo dak homosti ahem abang ke create amuka adhu si pu. Halaso adhu neli president avelo. Neliphan appointment nangpi ke Khorsing Ingti sir si neliphan Mondol Congress nangpilo, lapen Town Congress a president nangpilang, Mondol Congress a president nangpilang. Sitame neli lam keklem party akam pusi halaso adhu chepadu. Sita neli lam klar chipilo, Congress dobom adhu ta non ke BJP lo ha. Sitame laso alam klar kechipi nangkok abang ke ako dak homosti a president. Lata nelitum aphrang aphrang alangli ta BJP kedunpo pusi along along netum nale nangdun noi, halatum Komol Singnar nai kedun nanglo pu alam ta dolang. Lasi laso ahokpet alam si non ta keningjelo, a spot det alangli kedam alam ta nelitum ako mo alanglitum jongsi ningje thulang pulote laso konatsi kedam ma, laso alam ta nelitum clear vision pi-un. Nelitum BJP dunlo, alanglitum aphan nelitum padikdar de. Nelitum Congress amonit a-workers atum rengdok rengni nang, dak ke Orunodoi ta long nang, ba tovar ave, me ave, lang ave, lahai long nang. Alanglitum along kosonlo nelitum kedopo. Neli halaso adhu abang ta neli Congress dobom adhu sitame poisa tangka sitame neli cherapdunlo. Ta dak ke amen ave. Poisa pidetlo ta amen ta avelo. Jo lapu pinak lasi la-an chethan nam o athai avelo, laso nangkarbok abangke narbok ver nanglo pusi neli ahin pen abangke lam klar chipilo. Non pherangke aphan nelitum nangkachophak ke lapu henlo, lam klar kechipi. Lapuson labangso lam klar kechipi ke pima pulo tangte, netum Congress pen ke pini pen ke nangdodun thekthelo, anke Congress pen patta hini kethom kedampo abangke charbok nangnelo, nelitum dodunvetlo, lasi pamo sar, Singnar sar keningje sita melo, la kahokpet alamlo, kipi churai alam kalilo. Lasi non abangke nelitum abangke kadokave abang sitame akhup akhailo, apar sitame lo, non kevangthuji kedolang atok ano a Congress sita vang paprapji noi pusi neli ahin pen ke alanglitum aphan abangke chophaponlo. Kechophapon chot kali, anparle kepaderlo pulo tangte itum ke kangpung hapho dundedetji. Lasi vangse rang oi pusi neli ahin pen ta choningrilo. Aparta kopi apor ma non apor ahut CM Tuliram Ronghang apar sitame lo, alanglitum akerap lapen akajinso non netum aphan ne kechakpon la-an akimi. Koson ma imek sitame thekdun longlo je, neliphan phodunde sitame non college kecharli a-osomar abangphu atum aphan neli ruponji alangliphan sitame pi apot ma pulo tangte neli ning arongpik apotsi ne alangliphan keruponlo. Nijut Moina labangso poisa neli sopi pen ko-anlo ne dak pen nelitum 5 kilometer akeng pen kedam. Bonsitame laso poisa nangkepachethap pen apot neli alangliphan suri suri ning karong lapen ning kangsam alangliphan kardom chipilo. Doctor Tuliram Ronghang aphan neli lapu-an ne ning ingsamlo CM aphan. Anke aparta kalilang, non kadokave longrup kadokave me lang ketangte, ali puduli ketangte adim alangli non patangthai. Aparta alangli pima Orunodoi rong kedo-an atum aphan abangphutin ketok kelang ave sitame 1200 1200 apoisa alangli kipipon. Lata ning arong parpik, neli longle sitame alanglitum along kethekdun long pen amat neli ning arongpik. Aparta dothulang, pima pulo tangte non kevangthuji sitame alanglitum kelongle an aphan pusitame pangrum non. Lasi pipon-etji pu. Lake pima alangli akechechak ateng pen nelitum aphan pipon lapji pu ning thepiklo. Apar sitame non pima ration card kave abangphu abangphi dolang. Latum aphan sitame lo alangli klemra, alanglitum aphan kado ta pelong-etji pu alangli netum aphan pima ning ne kepathepidunpik, lapen alangli netum aphan lamchak ne chipidunpik, la neli ning arongpik. Apar sitame lo, self help group atum aphan kedamtang ahut non 10000 10000 akeron, neli self help group ave, bonsitame alanglitum aphan kipi pen apot neli ning karongdun ko-an ne. Alangli kejapon akimi apotsi, ansose alangli suke labangso Karbi dotik mate laso adet nangcharitit ke alangliphan chikithip nangji. Det kechari aphan chikithip masi pu. Lapusonsi itum chikidunthipsi dodunthip nangji alanglilo. La do-an a Congress nelitum kedam ko-anlo bang ko 700 25 jon. 25 jon labangso amonit an sitame non netum alangli alongsi dodunpetji. Pini pima pulo tangte netum ining arong pensi alangli along netum mek kethekdun long chot kali, akam mata netum thekdunlo. Apot ning arongpiklo alangliphan, lapen apar sitame lo dak kejapon EM. Alangliphan sitame lo, Raju Tisso aphan sitame lo, alang sitame lo dak atok ano nelitum along kepho-phe kelele do-an sita netum aphan nelangpon pime pupu. Lata netum aphan nelangponji pu lata ning thepiklo. Apar sitame la sitame lo la Mondol. Mondol pen kedanglok sitame lo alanglitum lapen Mohila Morcha animarli atum an sitame lo netum aphan aphi aphrang chipupipin pen nangkelangponji aphan sitame lo ning thepiklo. Lasi Zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. President zindabad. Zindabad, zindabad. Raju Tisso zindabad. Zindabad, zindabad. Hemprek longlipi. Netum sangse. Zindabad. Zindabad.